Mano. Mano. Kano. Kano. Kono. Kono. Muna. Muna. Namanata. Namamanata. Namamanata. Nota. Nota. Tino. Tino. Nuno. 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 Uno. Nuno. Nuno. Uno. Oo. Ito pa. Hindi na. Ako na. Iwak ka nun. Ay, di. Ito lang. Ayaw ko. Ay, iba. Ito. Ito. Ayaw ko. Ayaw ko. Ganyan. Ito. English. Gusto mo? Ayaw ko. Ito. Ito. Baby. Yung gusto nun. Beke. Sinena. Sinena. Ay, doon yun. Basa na, bunso. Ito. Yan. Turo. Masaya. Si Ana. I, O, U. Basa, Mika. Tateki. I, O, U. Tateki. Koku. P. A. O. A. A. Ita apple. Apple. Apple A for ito. apple daw. Apple. Apple. Letrang A. Letang A. Letang A. Shoot. Kurong bumasa more. Ano na? Tulungan kita, bebe. Mama. Ano gusto mong basahin, Dan? Mama. Nako, ito. Alin? Ito. Mama. Gusto mo yung gumamela? Ito, gumamela. Ayaw ko. Mama. Hindi, wait lang. Papakita ko sa'yo. Mama. Basahin mo muna to. Ang. Ang ko na. Ako naman. Ang. Oh, galing. P. Mama. Ate. Kami sabihin mo sa'yo. Ang. Ano? Ka. Saan yung binibidyohan mo, ma? Saan binibidyohan mo?